Sonang dilabung Yesus, sonang narotusi. Sonang dilambung Yesus, sonang narotusi. Unang beho mabiar, laho madapotoni. Unang beho mabiar, laho mandapotoni. Totong di Johon Yesus, sareo mahotuau, tadi kon ha holomon, jalhapo siaw, sonang dilabung Yesus doho uduna. Totong Diyon Yesus, saro mahorua, tadi kon laholomon, sonang dilambung Yesus, sakit halusi, unang beho mabiar, lao mandapotoni, nung nagipagay, hasod ang atayin, asal nagkasonaman, narod Jesusi. Sonang dilabung Yesus, rap hitalatusi, inganan na umulido, dilabung nai. Sonang dilambung Yesus, rapi dalam dusi, inganan na umuli, nori lambung nai. Matangnya kita. Kami totong benung nami di tangan nami. Jut-jut warsake kami oleh Tuhan. Marhite-hite panggulmito ni gulu nami. Di pakata yung nami. Doho di pangalakuan nami. Saluhut nama kami maradopon iluto nami. Saya si maroham. Saya marpang mati maroham. Disalut na kahurangan nami. Asa tarzalo kami. Tarzalo pinopar ni iboto nami on. Pasu-pasu naneng si pasatomu dobe tundasida. Jari naneng rokon. Atong jalo matuhan tangyang Panginoon namin, mangasahon koron yan mong Tuhan Yesus Kristus, siyoko jala si paduahan, mauli ate mariho. Amin. Masailas do roha rohku mamerek kamuna saluhuna dia kapo punami jongtok kamu jele seredo rohamuna ima dinda pero boru nido sianggi mbatom tuari akana nengro kali hamuna paupunan saluhuna dilihat tuhat tamatung kamuna tiur pikiran sahat tuna paujukon ima boruni bon manang tiga pe paujumutta mono marsirang inna daging jad daging antara ni netua-tua namarian akon toktu masak doroha meheuro pakilalar asik daging jadi napos dorohaku di hamula saluhuna kapok punami tuhat tamatong na mga liat di hamuna aka sigabi ni nanulan ni tangan muna do aka di partinaparo siyang di madiliat tuhat ta di hamuna si tubunya anak do si tubuni boru tuzulano
Naro sora kota rokat noke siang dia metung iliat tuhatta asa dapat rokat. Ibahan iliat tuhatta di hamuna. Tiur di pikiran. Doho akka dus niroha tuzuluanon. Iliat tuhatta di hamuna akka muluna akka di pemerintah do basalan di tabe tuhatta mari hamuna akka sitipo di pangkat. Mulak kana bertiga-tiga rotok kamuna lihat tuhatta mari hamuna akka gaya menanyula sirung nang kabinahan. Jadi tung anong dina lapa masuk kun anong nyon burnibo nong tu rumah-rumah naso tukang ni tangan nong asa rokono kumatong dihamuna asa mopo ma nauli mopo ma narengkat di hamuna, mopo ma panggabian, mopo parhorasa di hamuna, saluhukna pinopar ni boronamion, songoni ma siluk boti mahami malate. Tuban wagi jang do pardaganatai. Tuhan wagi jang do pardaganatai. Nadi harumuton ho tulus madisi. Nadi harumuton ho tulus madisi. Anggo dison mubau baru sude sosadia nature di tanah on. Anggo dison mubau baru sude sosadia nature di Ada rata martang kita. Tumubi ma jakka berenami borunami pohuppunami poparanni ibotokku puppumel paaboro. Nungal sokkaami akka bere akka boru tulangmu amungmu sasileya. Ima naung jal tuhatta na dua-dua munon siet tonga-tonga ni keluarga diso. Di salani manuaing di tikion ala botohami marsa dohita nina maksiran sian na tutup no alai molo hubereng bui dohita setokin marsa lumiling malasra alana umur ngadelia di botonamyo dia gebio jada hubereng habur jomuna na hubereng do asugari arogong na hurang pastor wakku saya sadu sami dohonokku alai jangan orang sempurna totong dorupani ikon na saya hurang dingkat ima posnero akka kabere nang di borokku iso Pangiru aku, tangyang nana katulang, akan tulangmu bisa tikyo. Nungabe, jalap tuhatta jumulu, ibotok kok satu kotongan keluarga. Narikot, sita yang kono nami tuhatta jamu suri paparan. Diramo di mamu, di ganupari gan tikilo sakai, pasu seluhukna, diregam dengan amuna. Lumubi dengan ma mangudah harus partu-partu ni botokon. Mau saya pikiran dok, maka bereku bangudah dulu diure. Asin saya tuhatta pangeduluan, dok pangiduatta di pasu-pasu, jangan orang mana. Jadi dok nok betul satu. Mau tunggu akau tik beda-beda pendapat. Kau tetap miat dame, masih boroloan. Asa unang masih kuang, marisuang akan sudah di poti biong. Alai sudah nasa udah, roharan pikiran, sudah muhubereng. Kau bisa dami do orang dak karwe. Jadi pos marohanami dinanaing taronok tak ibotokon ditiki naro maka ada rawana ida matanya tuan. Ada dia tu hatta ibotokon di sia munda di labungna. Imana karelina yakka na posia tu hatta. Asa dia musa duhu nakapoparan nakabere kok kabaru kunat pahupurani. Totong madera moti ibu dia ni botokon sono lo prima asal ma sadaro amu jala bardame lan di batama sulina pina sitanya ko amuna nang so haro zorno ekuro lumobi maju para gor maju nuang maso har tuan anak ndepe berekku boru kison masegomos
tayang nami. Asa tung didea ni marhita katang yang niraya dan non. Nang tayang nami akalulan. Do tayang suri na makalong yawa. Asa tung suri hamu maran amar bawa kaya kutujulan nyaro. Di pasu na dinam tangamu. Tu bisut na masuri katopo nami. Dua kati kinengero. Ima do hata sonari pasal nami. Tu amur nami. Nang dia kadere nang akabaruk kuliso. Hobar matu adatta. Nunga roha minuain tulang mu hula muna. Sihite nasa silea do akar watu hukku na di hutau. Ala nunga be otti ki parpuri di botokon. Di bangnak ni tuhatta. Sian tonga-tonga. Jadi hobar matu adatta. Naing pamasukon nami mak. Ibu tokon tu jauh-jauh nana supinu kentangan na. Ayanggo najulu nunga ditaruh kami katulang di kisah orang seperti dia. Ulos di tokon di jalan tangi yang diulu-ulu. Asa ibu rumah gudang sehat satu sama dua nuang di dalam tokon. Ada mari parpuri di bana nuang. Tahu pamasukon nami mak di bana suruh mana moponon nami atau mopo malihamun sa na akka pasu-pasu di budian di botokon. Basong ni madonon nami to sa na jadi song ni ma ito pumel pa borohide. Jadi kion ito alam nga sonon pas itu hatta di ngulu nunga ro bihami pau ni botokku tur baru mam tu dia berada di tengahmu. Badia itu hatta mau disiamuna disuruh kuasa nangani jala disuri poparamu di pudiamu itu mopo masuri ragam ni pasu-pasu nauli na denggan di pudiamu dah itu bayi masih donok itu ipe upau kalma ho tu jauh-jauh mom itu Jason ni mangbor. Kenapa lah? Horas. Nangit. Taparin kan. Tuh lemah. Buat macam nunak suka jangan lebih tebah. Saat kami nak kino akka tentangnya untuk pas-pasuan saya sahabat dia ramai alai sonari ucap sauri ma son hakan itu dua mabel hatani pasa pan ucap sauri ma manggoki hatani minau sudah ni Bola tu lulusan nami. tahu Tung dia biasa jadi sih. iyo terburu semajo jadi hatani upah sama si normal asa bintang mariris ubu sorop iduluk na perubahan tu duluan nareon tapi nong nyenat tuhat kaja muna dia tuhata menang salu na berenami anak riris bortorop takas main orang muna satu na saruma tua kata firma poki balu-balu pas salongan firma atau dini hamusa luhukna na satu to lubau ba paparani botokon duju ma dadan nyaka panamotan sahab masulu sahab mati botean upasa tami hata pasu-pasu atau mudi basa manogoton di pasu-pasu tuhata mamusa luhukna leling mangulu takas mahoras takasam magadian. Song ni mahata sekali kang bro. Dihita tema pertulu taruh Tuhan. Bisyala juju nabi dung marujung rahangon. Tuhamu tulang ngami nahu haulungi hami jala nahu sobahan. Raja Nabi dinahurang kami mengadupuk kamu akan kami yang munai ma palabok pusu-pusu mahamu kami tarimu dinyo dia kanak ko parungai ko sa ibu dang boy swadong nahurang maraduk pun nakakabili Raja Nabi di pernakuk imatanya reon nung ngatakas pasatan Tuhamu nung danami berkati. Dohot ido dalam nami permisi Tuhan. Dung di pasuhot tamu nion di botak ada hangot marga siap turi kami kamu gabi donion. Dah. Jala takas so di paborra dah hangot sudah kaya nakukon.
di baing gaduk merjen. Mabalos manasida di hari perpudi. Ima jabu na sopinukano di paborhat akanakko. Molotung songoni pe kerajaan nami papelya kaya nakoko maradok pon nahana di bagasatikyo. Dang apala tu siyak kanyo nanakon doa kaparumekon. Molotung pe hurang baga di lala rohama kerajaan nami jabu ninyo. Dang nung tapadu-padu pon. Naido pe nabui. Akka di pature nion akka beremo pinupus baga nami di baga sa tikyon daong di paupo kita talungurin na hamu ang giyam matujulon dari otsong tabyang ni raja nami iyak ka na sa tubuan nana ditong di bata matujulon dari tubuan nana tubuan po bolo tungak ka na mga luluy parkarijo pesal hu na pinok parinyo dahango ng kiyat kami ang mura dyan na dilihat tuha tubiso nga tumalo sa luhu na tusibur magurang akka namin so ngoni makadian do parumay na sang kiyat pepeng sa urmatua halako di puri di dahango raja nami bolo tung hata pangaputang pula na mga puro pehabi arong matik bolo tu kuno songoni pe makomala teo dia roro mura janami ulima rohamu ulima nak tami yang songoni masyak kami bora dia su kamau liate pasu tu pinok parni di botonamion dia munasaluhu na lima surat ni apostol Paulus tu huria Filipi di bidobat ayat orang sunat didok unang holsohon hamu agia aha alai sadok paboton hamu matu debata pangi doamuna mar hite tangnya do ele mar dongan mauliate lima sahatna mereka minta adong doa mana di surgoi adong doa mana di surgoi Tuhan Jehovah debatatai adong doa mana di surgoi au tu amana di surgoi ijodo lama au tuna di surgoi lama au tuna di surgoi lama au tu amana di surgoi di jodo tu amana di surgoi rakmah kita mangido di tangiang atau partai saya berdiam kawarmu saya menghadapmu saya menolong di dalam sombong dan manusia. Dia matuan dari menunggu setiap hari. Saya sampai kesalahan sombong pada kami. Di dosa nomor dosa kami. Umat kami tertutup kemunculan. Kedua manusia pengaruh. Ayo nak raja. Do tahun. Rohnya sangat sadering iman. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata aman. Dohot parsauran itu di perbadiama nama dongan hitaung saluhukna. Amin. Horas malika saluhukna. Horas. Denak kaning nunga di babi hamu merja buat dorong di ngoluna. Nunga di beko be merja bunai beruda dahango di bagasat tikir. Dang na pinukana bion na pinukamuna mana di paborhatamu lawan ninyon. Dangon, uli maroham. Makas na anak may matinero bori pa pidamang.
Sono provato di dare Gesù ho sempre fondato il sol. Tapos puro aku di Tuhan tadi di basoran totong provakon. Solando di basoran totong provakon. Kami dengar hite tonton nyota tutuananyo sibuah puro dihami rasa kehilangan dihami terlumui mainan namyo amang permusik nami hari nami magabeat bukan yang suto ala takas kami masih kololwan amang permusik nami ban majoko muda-muda rasa muda kami kodang namyo. Permusik nami ala takas sungari boto asa mangaluelu hai martamia kami tu lewata dipudi ni na tuan yang meu nasa di hami pagawe parhorasan tarlubomi makka di hatol mau bol tu makka makarera pe asa di tuan dina sida asa pasare bol dari kota pasugi asa kami bai mamang mulai sopa ya sopa kami tu lewata. Covid-19 sumpah pertak kami itu natutunan kami ya.
berdoa nabi setelah dengan pemuda mana deh. Mau lihat Mamang Guru. Ala takas suhulir kami. Bersaudara nang buhi. Maruluk-uluk nang turdinami. Di kamu berbunga-bunga tangan. Jangan tohoma kamu. Natarpasu-pasu. Gabi na binabu. Sinur na pinahamu. Tuhorasa na kadormao di Amang Guru. Di lorohan namin yan. Rodo kami ang kahuna-hunamu, nalaw nga namin hamuak, kakiling kami akan naggabibi Amang Guru. Di lorohan namin. Ninaruhan namin yan. Pulang. Bahay maay si Tio-Tio Las Padong matuhan sa atas. Walau tumbuh, lumuri siya ni. Asa dapat sa mga isang juga. Saya urang madilang ulos sa kota nila. Asang dia terus di generasi muna lantarida goreng ingatkan sa rumah tuh. Lakonan ingatkan sa rumah tuh siya pula. Amat tanah hinap ketong siya pula. Jalan tarida di hasil muna senarion. Builu hamu nak jong-jong. Udur rekta. Ina mangura mangadobi ingatkan sa rumah tuh. Kaya dengan kuata, bila nak kota pasu-pasu ini tahun jari dan orang di bawah. Asal ia menyambar hindai, kami yang bisa luhurna akan nama horong iroha, jamuna akan ginami bilang perni ingatkan asal macam. Asal ia dibantu jamuna susunan nyarion, situ anak situ bapor. Tapi dia kena marungi. Asang dia termertaba dan sila sendiri hamuna. Marningo dengan bahasa di bata di muluni natau. Asang dia tujuan dari orang terida. Lantar barida. Hinauli. Hinarekan di pangulungi nata. Nasar muatuau dan orang di muluna. Akaman tertawa kenang. Tuan dia bata harus dia pasu-pasu. Mula hita dorma namar Panginoon do. Ang dia babasa di bata disuli Panginoon niya ka namar horong iroha. Dileo di hamuna tusulan na riyon. Asatan perang silas ni roha muna. Tuwanan ang nasutuan naman. Hulahi man daw tuwa polo ka na tuwa polo. Itabay magkanaw narungin hamuna. Ipasu-pasu di bata ma. Gawin ang gula muna. Tisinura ng pinaham muna. Nangangka ng anong darak di basa di hamuna. Pas-pasu di bata may sipur lang mabulang. Pepeng lang matiwa. Kodang mula-mula lagpaduma. Sopa-sopa.
nami. Asal dia tadi di bata di bagian nami bahasa Tukio. Asal dia perhoratan, dia penggabian. Abang lumui mandi bonan yang sebetulnya di Tukio. Padahal malu godam dia jadi.
Ada.